kokwenziweyo apha kuza kwenza ngqengqele phakathi kwenkundla zamazangwe masigcina khoshela sibele sihle inkundla yenu ke ngoku magqirha sikalisiphathela izitulo funeke senze kwenza umvakuva apha simgqibile ngokumgaxela sikoleleni ke ngoku sawuvangani bakulandela ntoni kuthweni kodwa xa nizamshwanisa uzashwaniswa nalo simuqala isondle sinamandla sakwathahla sakwanaye sayinikela kuni ke nomvuma kufa sifele sihle ke sacamagusha